Pali kutendera kwakulu kwa makamaka anthu amene akufuna kulembetsa kuti adzavote nawo pa chisankho za 2025. Ndipo mavutowa sikuti vuto ndi anthu, koma vuto ndi zima system zimene zilipozo. Andi mutha kuona kuti madera ambiri anthu sanalembetse, lero kukhala tsiku lomaliza, ndiponso ameki akunena kuti basi palibe kuwonjezera masiku, zimene zili unfair makamaka kwa anthu, chifukwa vuto si anthuwo. Mutha kuona kuti anthu abwera monyinji kufuna kuti adzavote, kufuna kudula zovotera, komano vuto sikuti ndi anthuwo, koma vuto ndi zinthu zawozo. Ndiye posawonjezeranso masiku kuti anthu atero, ndiona ngati kumeneko ndikulakwa, ndipo ndikuwalakwira anthu. Guys, thank you so much. No, pali maganizo awa. Lero ndi siku lomaliza. Silingakusungeni mpaka na folokoloko makutatayi tinamba yokanika. Kuli bwino mupita kuyena labi amene tingakwanitse, mukatenge nambala ija. Mukakatenga mubwere naye kunoko, ife tikujambuleni tovotera. Chifukwa ndikutero titosungana mpaka na madzulo mangoyesa kumakanika, fuka ikamba process kumathera pa njira sikumatheka. Titakusungani mpaka na madzulo lokha siku lomaliza, koma niyo namba osayipeza. Pamene enafe emu yathu tikufoti tipange idea mzika, tikamalizaso tipange chovotera. Ndiye kuti zizitheke amene ndikuthekera kwa ndipite kuyena labi tikatenge nambalayo, poti save ndi yomwe ino tibwere naye pano pakusanade. Malire ndi fokoloko. Okay, mukapita kuyena labi mutenga fomu yanu imene ife tinakujambukani. Like, share, Malawian cameras, right.